Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 446. Hurraa! Yeah, järjekordne on, algus, kus meil ei ole põhjapanevat üleminekut. Ma just asjan öelda, et mul on numbritega näljad otsas. Ah, 440 oli viimane. Mis siis nali oli? Ma ei tea. See oligi see näli, vaata. Ah, okei. Okay. No ma saaks aru, 404. 404 oleks. 420. 420 oleks. 400. Ja. Sest et see oli naljakas saade. Mm. Viru keskusest varastati mobiiltelefone kahju küündib 20 000 euroni. Väga hea siuke asi, mis ei ole numbri huumor. Kus kohaselt varastati seda? Terve keskus. terve keskusest. Vaat, nagu kus suus. Inimestelt siis varastati. Ja, see oleks päris hea. Idealist. Ehk siis, noh, see on kõik... iPhone. Aga nagu päeval. Mis summa see oli? 20 000. See kolm telefoni mitte summas. No, kümps ütleme. Mm-hmm. 10 telefoni umbes. Mm-hmm. Kas see on siis koos käibemaksuga? Kas varukad varastavad koos käibemaksuga või ilma? seda sa pead palju küsima. Palju ta tegelikult varastavad. Sai? Mis on see turu hind? Ja. Kas on hulgimüügi hind või mitte? Aga iPhone'idega on ju see teema, et seal on ju eriti poes, sul on ju need IM-koodid ju teada ja siis sa põhimõtteliselt lükkad nüüd kinni ära ja sul on nagu, mis sa siis teed? See on lutsukivi. 1200 eurone lutsukivi. Sa saad seda ju ainult varuosadeks siis seda ja siis on veel see hind ju veel väiksem. Ei no sul on, ma eeldan. Ma ei hakka nüüd väitma, et mul on professionaalne sisekaemus pättide töösse, aga ma eeldan, et kui sa nagu lähed ID-le varastama, no on kaks varianti, sa kas sa oled nagu teinud eeltööd, et sul on kõik kuredi mingi ostjad olemas vaata, et sul on, ja ma toon sulle homme uue iPhone ja mingi kell see ja see on ja siis tund varem tõmbad kuredi putka tühjaks seal. Ja siis nad ei ole veel jõudnud, et kinni panna. Ja sa kiirelt nagu offloadinud ära. On üks variant või teine, sa oled lihtsalt debiilik, sa ei tea, et on selline asi olemas. Ega kolmas variant, mis ma arvan, et ikkagi on jummala teemas, on see, et sa põhimõtteliselt esimese asjana võtad sealt ekraanid küljest ära, millel tegelikult on kõige suurem väärtus seal ja siis ehitad neist näiteks arvuti korpuse omal. ja see ei maksa 20 000. Okei. Oi. No nii, mingi asi juhtus. Kas see oli minu või sinu arvuti? See oli ikka läbi klappide. Okay. Seal mingi aken hüppas ette ka. Seal kaugel taamal. Mm-hmm. Et ühesõnaga... Andri läheb vahepeal vaatab, et äkki juhtus. Kui on midagi olulist, siis on see välja lõigatud. Kui ei ole, siis... Halloween sale 20% off. See jääb sisse, sua yeah. Halloween sale, Halloween KTM sale. Aga see on igati teemakohane, sest Halloween on tulekul. See oli see sama programm, millega ma YouTubeist videoid alla laan. Tema ütles mulle, et saata Halloween sale. Nagu YouTubeist Halloween sale. Jah, aga ilmselgelt ta sai sellest aru, et me salestame podcasti ja siis ta nagu mõtles, et see on ju õige aeg sulle meeldad, mõtled, et saakud õhtul jälle YouTubeist videoid alla laadima. No täpselt. Jah. Igatahes sellised jutud siia alguses liigume kohe kommentaarid juurde, kus YouTubeis XX tule rusikas XX ütleb, et Ground Wars on Battlefieldi laadne toode, Modern Warfare 2 on ka see. Phantom Liberty osas, kui tahad mängida oma esimese karakteriga, siis pead olema põhi Cyberpunk storyga jõudnud teatud maani või alustad uut mängu ja siis tekib uus option, mis põhimõtteliselt skipib selle osa ja saad Phantom Libertyt kohe nautida. Okei, see seletab sellepärast, et mina laadisin sealt kohast, kus mul vaatse tavamängu see nii-öelda lõpu saaduvab, kus enam tagasi ei saa minna. Sealt kohast laadisin uuesti, hakkasin kõrval missioone ja asju tegema. Siis üks hetk suunati mind sinna talkdowni. Mm. Aga küsimus oligi ju selles, et kust maalt alates? No jah, vaata, ma ei osanud öelda sellepärast, et mul oli see... Oi. Ära hakka jälle! Ma ei oska öelda, kurrat! See ligises praegu tausel. Aga mul tuttavad, kes kõik on mänginud, et see lugu ja asja on hea, aga originaal Cyberpunki keskkond on lahedam. Eks siis, et just pühapäeva õhtul olime kõik väga väsinud ja tegime bändipilti ja siis mu üks sõber... viidate sellele keskkonnale, kus me oleme antud hetkel, kole ja tume ja räpane ja prügi on täis ja siis ütles, et Cyberpunk ise on muidu nagu lahe mäng, siuke mingi värviline ja siis see on lihtsalt nagu kole. Ei tea, seal on nagu ilusaid kohti ka selles suhtes, et Ja see vist oligi nagu siuke üldine lähenemine, et siuke mingi prügi ja paska igal pool. Üldiselt see linn ongi jah, siuke täpselt nagu see satuks Õismäele. Õismäele.
kus on nagu need lendlehed lendavad ja kajakad nokivad prügikotte katke. Laipu. No laipu ka. Sama asi. Jah. Mm-hmm. Cool. Äkki oli Discordis ka, aga ma ei viitsi ütse. Ma ei mäleta küll, et oleks olnud midagi põhja panevad seal. Iga tähes, aga te võite Discordi ja kommentaari jätta küll. podcast@level1.ee on ka aadress, kuhu võib kirjutada, kuhu pole ammu kirjutatud, nii et wink wink. YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kõik need muud kanalid, kus te arvate, et me leiame kommentaarid üles. Mm-hmm. YouTubes oli meil veel kommentaar. Oli või? Vahepeal tekkis on. No siis vaatame kiirelt. Mis Forsa all oli? Mis Forsa teemaline? Forsa teemaline? Kohe. Kas seda notificationina ei taha võtta või siis sa näed nagu kõiki neid kommentaare? Ei viitsi. Smells like racing muidugi. Forza Motorsport on hetkel lihtsalt katki, muidu on ta kõvast ilusam kui Forza Motorsport 7. Näiteks track texture quality ei tööta korralikult autoseadmes, tuleb isegi äsitse panna medium või kõrgem. Ta saab kas simulatsioon olla, kui kõik abid välja lülitad. Auto siis mitte nagu see masin, mitte automaatne. Ma olen nüüd viimastel õhtutel, ma räägin lähemalt sellest oma Forza seiklustest, aga minu mõelest Forza on rohkem katki läinud vahel. Aga, ülemine on väga hea, sest olemegi mängud! Mängud, olen veetnud õhtuid Forza seltsis, kus juures mitte nii väga meie seltskondlike mängudega, kuna meil iga õhtu põhimõtteliselt mängitakse seda meie Discordis, siis mina olen seda üksinda mänginud, sest et kõigil neil tööinimestel on kombeksel 10 magama minna millegi pärast, ma ei saa aru, mis teil viga on. Rõve! Siis vaatan praegu, et ma ei ole fookuses korralikult. Audiokuulajad häirib see väga. Ma tean, siis kui ma varasemalt suutsin mitmik mängus teha õhtu läbi sõite ilma, et mäng jookseks kokku, siis praegu põhimõtteliselt nädal aega järjest ma olen suutnud teha ühe mängu ja siis mäng viskab mind välja või jookseb kokku või teeb mingisugused muid imelik asju, mis tõttu minu õhtused sõidud ongi piirdunud tavaliselt ühe sõiduga. Mängu ütleb, et mine magama. Põhimõtteliselt küll, jah. Aga... Ma jään selles osas nõusse, et see mitmik mäng on tegelikult räigelt uus, aga see, et sul nii paljud sõidud on orienteeritud sellele, et sa oled selle konkreetse autoga näiteks 3-4 tundi juba sõitnud ja siis ta leveldanud piisavalt kõrgeks, et kõik need maksimumjupitele külge panna, sest et raja keskselt sul võib ka ringi peal mingisugune 10-15 sekundit vahet tulla sellega, kas sa lähed nagu puhtalt sõitma või sellega, et sa oled seda nagu 3-4 tundi leveldanud ja siis me jõuamegi sellesse punkti, kus tüübid põhimõtteliselt panevad selle mängu ööseks mängima ja siis panevad kõik need abid peale ja siis põhimõtteliselt auto sõidab ise aina. Okay. Ja siis sa põhimõtteliselt nagu iga öö siis leveldad ühte autot. Nojah. Võits võtame nagu seda lõbu ära. see progressi nagu nauding kaub ära. Aga see, et kui sa lähedki nagu mitmik mängu ja sa oledki nagu kuigi sa senda, mille sõidad ideaalselt, siis teised sama autoga on sinust 10-15 sekundid kiiremad antud raja kontekstis sellepärast, et nad on leveldanud seda autot. Siis see kuidagi ma hakkasin nagu mõtlema, et vaata Call of Duty's on ju ka näiteks see, et sul on mingi kindlad relvad, mis on nagu OP on ja. Ja siis noh, et sa saad mingi teatud aja tagant need kätte, aga see kuidagi ei riku sinu seda kogemust sellepärast, et see on nagu vahetum. See ikkagi sul on võimalus oma kehpema relva ka nende tüüpide vastu, aga seal konkreetselt, kui sa ei ole leveldanud, siis sa lihtsalt sa ei saa mitte midagi teha. Isegi kui sa oled nagu reigelt hea sõita. Ega nagu vastast auto, sama auto, aga ta on võimsam. Okei. Okay. Sa võid selles mõttes teha kõik need ideaalsed trajektorid, ideaalsed kurvid, ideaalsed pidurdusjooned, kõik asjad, aga nad on ikka sinus 10-15 sekundit. Ma ei tea, what's the fucking point siis? No? Ma arvan, et nad muudavad ära selle. Sest et nagu ilmselgelt see mäng tegelikult on edukas, see mäng tegelikult on saanud kiita, ma usun, et arendajatel võiks olla motivatsioon, et sellega nagu edasi tööd teha. Noh, ilmselt neid sunnitakse. Phil praegu on. Phil on jästike nuiaga, istub arendajatel kukla taga. Minu mõttes, kas nüüd podcastis alestuspäeval peakski päris suur uuendus sinna tulema? Võimalt. Mis igasugused neid krässimise asju peaks nagu paremaks tegema. Ja ka, aga nagu tegelikult on fun ja tegelikult mulle just see fakt, et ma esimest korda mängin automängu internetis ja mulle meeldib see. See minu mõelest juba tegelikult ütleb nii mõndagi. Kas see meeldib see rohkem kui Gran Turismo? Ma ei ole Gran Turismo kordagi ise netis mänginud. Ah, okei. Okay. Aga kui sa võrdled nagu üksinda mängimist?
kui ma saaks Gran Turismot arvuti peal mängida, siis ma ilmselt mängiksin tegelikult Gran Turismot. Mm. Süttab kõik. Mm. Nii et palun tooge Gran Turismo arvuti peale. Wink, wink. Mm-hmm. Kinda tahaks nagu arvata, et mingi hetk toovad. Aga see on juba praegu hilja. Mm. No ei noh, natuke ootad, paar aastat ootad veel ja siis mõtled, et avai, nüüd on õige aeg. Teeme remasteri. Ei, mitte remasteri, nüüd on õige aeg astuda konkurentsi Forza Motorsportiga. Take that Xbox. Ja, sest et siis selleks ajaks on kõik juba Game Passis selle ennast nagu ära väsitanud, kõigi viitsi seda mängida enam, siis on uus mäng tuleb peale. Aga ikkagi uus ma arvan, et võiks nagu ammuse juba olla meil arvuti peale. Mm. Automänguga võiks minna natuke paremini kui Little Big Planeti see, kuradi, mis ta asjad oli. Ja Sackboy. Ja siis tegelikult on Uncharted'i viimased numbrid olnud ka mingidagi imelist või? Aga need on ju sellised... Need ei olnud ja siis ei olnud ka ju see... PlayStation ja PC mängudest rääkides siis. Ja siis Last of Us oli lihtsalt üks... Ja see oli ka katki ja siis oli ka... Aga... See on siiani katki. Horizon ja Ämblik mees on ju okeilt müünud arvuti peal. Ja ka ta puhul. Aga lihtsalt nagu, et mida rohkem nagu neid mänge tuuakse, seda vähem on seda haipi ja... No jah, vähem on haipi, aga tehniline kvaliteet võiks ju parem olla. Jah. Aga selles, et Uncharted ja kõik need asjad on ju... Et kui sa oled sa tahtnud mängida, siis sa ikka oled kuidagi saanud konsooli kätte ja need ikkagi suutnud ära mängida. Või kas või nagu ma ei tea... emuleerida, kuna Playcar 3 emuleerimine on juba nüüd saaks ju täitsa heaks läinud. Mm-hmm. Lihtsalt laena. Jah, laena sõprade käest. Mm-hmm. Ja kui see oli ole sõpru, siis laena sõpru. Mm-hmm. Olen kuulnud, et ka sõprade laenamisel Euribor on päris kõrgeks läinud. nii hästi juba. Kõrvale põikeks Allan, sina ja mina oleme mänginud Nintendo kõige värskemat üllitist Super Mario Bros. Wonder. Mida sina arvad? Mina ütleks, et kui ma algul arvasin, et see pigem on siuke nagu Another 2D Mario, siis pigem ma eksisin, sest see on fucking fantastiline mäng. See level design on nagu super. Ja mäng paneb jälle tundma seda, et ma vananen, sest reaktsiooni kiirus on päris sitaks läinud. Mm. Ei saa hakkama enam. Mingis levelis reaalselt teab, mis oli vist kas 3 või 4 tärniga, seal oli küll vahepeal siuke, et ma olen liiga vana ja aeglane. Aga ei, mäng näeb fantastiline välja näiteks Switch OLED-i peal. OLED teleri peal muidugi samuti, aga Switch OLED-i peal on lihtsalt kompu. Kuna mul on mõlemad see nii-öelda vana Switch kui ka OLED, siis on päris hea võrdlus. Miks sul on kaks Switchi? Miks mitte? Aga sa saad nende vahel siis Switchida? Oleks siis. Mul on lihtsalt kaks eri mudelit, mis ma tundsin, et mul peavad olema. Zelda ja Mario eri mudelit. Kumb on? Mario oma on siis tavalise LCD-ekraaniga ja siis Zelda oma on OLED. Siis tuleb meelde, et ma peaks tavalise Switchi maha peama. Ikka veel kapis lihtsalt seisab. Äkki Andri tahab mängida Switchiga. Kas ma saan selle oma arvutiga ära vähendada? Ei saa. Kas saab arvutiga ära vähendada? Aga sa saad enda arvuti monitoriga selle ära vähendada. Siis ma ei saa ultravide ju. Ei saa, jah. Ei saa, jah. Aga siis ei saa ka mängida Super Mario Bros. Wonder, mis on tõesti tore. Hästi selline, kuidas ma ütlen, maagiline, I guess, on selline hea sõna, mis on seal lähedalt. Sa tahad öelda, et on nagu räigelt seene trippi... Ei, mitte lihtsalt selline. Ta on nagu siuke hästi siuke lõbusa olemisega selline... Whimsical on võib-olla see ingliskeelne vaste, aga see paistab sellest visuaalsest stiilist välja ja kõikidest nendest pisikestest animatsioonidest, mida nendes kõrdima New Super Mario Bros. Mängudes pole, et seal on lihtsalt oled toru peal ja siis muutud PNG-ks, mis läheb kõrdi alla ja siis tuleb välja täpselt samamoodi ja siin on mingid erinevad animatsioonid veel kaasas erinevatel tegelastel. Mhm. Et
kuidagi värske on, on küll, samas ta nagu see mudel on suhteliselt klassikaline. Noh, ütleme niimoodi, et viimati päriselt nagu värske oli ju Mario Odyssey, mis ilmus no, eks ta oli 2017. Ka lihtsalt edasi arendus. No jah, aga selles suhtes, et ta oli ikkagi nagu vähekene teistmoodi, et ta oli nagu avatum. Mm. 2017. Noh, kui sa tahad värskendus, siis see Bowser Fury. Bowser Fury oli ka, jah. Mm-hmm. Aga üldiselt, jah, ma ütlen, et ta nagu, ta ei tundu üldse sellisena, et oleks järjekordne see Mario mäng. Et, no, ta selles mõttes on järjekordne Mario mäng, aga ta tundub kuidagi nagu ikkagi edasi arendatud. Et seal on nagu nii palju pisidetaile, mis nagu tekitavad selle tunde, et see on ikkagi siuke uus värske. Ei ole vana rasva peale jäädud. Mm. Tavaliselt nii on, jah. Kuidagi kipub olema, et Nintendole heidetakse ette, et oh, mis jälle, sama vana asi, aga siis igakord on mingi selline kerge reinvention, samal ajal kui nagu teised klassikalised järjeosad on niimoodi, et kaks sama mängu, aga teises on mingi grappling hook peategele sellises, yeah. Et vaatad, et ooo, see muudab nii palju! Ma ei tea, sellest mulle jõhkralt meeldib selle ja kindlasti läheb see top 10 mängude sekka ka see aast. Mm. Ma pean mõtlema, mitte, et mulle väga meeldib Super Mario Bros. Wonder. Aga on lihtsalt nii palju teisi häid mänge. Lihtsalt nii palju teisi häid mänge. Ma arvan, et päeva lõpuks taandub kõik sellele, et mulle siiski meeldib Mario puhul 3D tunduvalt rohkem kui 2D. Jah, seda kindlasti. Nagu see tasandi mõttes. Aga eks näis. Kindlasti ei mahu minu top 10 hulka veel üks Switchi mäng Detective Pikachu Returns. Mitte sellepärast, et ta oleks halb mäng. Ta on lihtsalt äärmiselt lihtsakoeline. Kui ma oleksin 12, siis oleks wow, fantastiline, aga üldiselt jah, seal väga palju sellist sügavust ei ole. Järjekordselt oled, issand ma ei mäleta, mis selle tüübi nimi on. Üks tüüp, kes räägib enda isa Pikachuga ja siis see isa on kadunud ja siis nad otsivad seda, otsisid eelmises mängus, ei leidnudki üles, see tuleb välja, otsivad selles mängus edasi. Ma 3DS-i peal ei mänginud ka seda esimest osa, ainult demo vist proovisin. Mul on see 3DS-i peal olemas. Ta näeb hästi ilus välja tegelikult. Ma ei tea, nagu screenshotid tundus küll nagu ilgelt rõlged. Ta on ikka siuke väga krisp ja siuke hästi ilus värviline. Võib-olla natukene lihtsalt selline kuidagi, noh, nagu mängitavus on nagu lihtsa koeline kuidagi nagu need keskkonnad, et sul ei ole nagu hästi palju detaile lisatud midagi siukest on ju. Aga see, mis seal on väga kena. Need mudelid, need Pokemonide mudelid on väga head. Ja siis nagu jäädki mõtlema, et kõik jookseb hästi, kõik on hästi kena. Kõik just kui oleks nagu ideaalne. Kõik just kui oleks ideaalne. Et mille kuredi pärast siis nagu need põhi Pokemoni mängud nii kohutavad on olnud viimasel ajal? Sama tegija on ju ka Game Freak. Creatures teeb seda Detective Pikachu't. Ja nemad teevad Pokemoni mängudes tavaliselt neid Pokemonide mudelid. Okei. Okay. Ja siis nad on üks nendest, joh, ei tea, kuidas see oli, Pokemon Company on vist nagu kolme peale ära jaotatud. Et sul on Game Freak, Creatures ja Nintendo. Ja siis ma pean seda üle kontrollima. Ühesõnaga, igates nad on osaline seal, aga nad nagu suksid soolomänge pigem ongi mingid spin-offikad ja siis nad hästi palju aitavad teisi. See meenutab seda, et see, mis ta oli, see New okay, Pokemon... Parent Organizations on Nintendo Game Freak Creatures. Okei, okay. New Pokemon Snap, see oli, nägi ka päris viisakas välja, et aga siis kui need, mis see viimane Pokemon oli, see Scarlet and Violet, jaa. See nägi algul ikka retskelts välja. Ma arvan, et see on siia maani retskelts. Pole proovinud, peaks tegelikult proovima. Mm-hmm. Sest minu, ma ei ole küll kuskil silme jäänud, et nad oleksid kordagi updateinud seda. See ja. Nägi, isegi mul on meeles, et see nägi jõhkralt halb välja. Mis on nagu hästi kurb ka, sest nagu selle, kui ta oleks
hea välja näinud ja hästi jooksnud, siis oleks seda tunduvalt lustliku mängida, sellepärast nagu need lõpualged olid seal olemas. Lõpualged. See kõlab nagu kaasajal videomäga kontekstis, et noh, lõpualge oli olemas, et see me on mulda pandud, aga kurat, see kord ei hakkanud idanema. No. Ei no, isegi oli lõpus mängida ka, aga lihtsalt ei kannata vaata kaua, sest nagu see pettumus tuleb enne esile. Mul vist oli pigem nagu see probleem, et see mängu puisus oli siuke, mis peletas lõpuks eemale sealt. Mis on, ma ei mäleta, kas ma mängisin Violeti või Scarletit. Ei tea. Lila oli Violet. See doktor oli, jah? Jah. Mul oli vist ka see sama. Ei, ma tahtsin mitte seda. Nii Pokemon Snap, jah. Nii, kes tegi? Kes tegi? Jah. Bandai Namco. What? Jah. Okei. Okay. Kaeberra. Nii tea. See on ka tore mäng. Jah. On küll. See jooksis ka palju paremini kui Scarlet ja Violet. Ai. Aga Andri, kuidas jookseb Marvel Spider-Man 2? Minu OLED teleka peal näeb see jõhkralt hea välja. See mäng näeb väga hea välja, see mäng jookseb väga hästi. Ma võtsin sinu mängusalvestuse omal ette sellepärast, et miks mitte. Ja tahed, see peana mängu, sa tõeldud, et ooo, 100%. Jah. Minu mängimise eesmärk oli fotolaad ja see ilmselt kui ma oskaks seda mängida, siis ma suudaks midagi rohkemat sellest välja imeda, aga ma panin level Instagrami ka oma need esimese pooletunnis tööbrid, kus siis ma tegelikult mängus mitte midagi teha ei osanud, aga lihtsalt, et see fotolaad see, kus sa siis on see tegelane, siis sa valid tegelasele need kostüümid selga, valid poosi, sa saad ka ta ära võtta, kui sa näiteks üldse ei taha temas pilti teha. Ja see mind eriti huvitas see lisavalgusallikate mängu toomine. Eks siis sa saad seal muuta nii seda põhivalgusallika punkti, et kus siis see päike liigub ja kõik see teema, aga sa saad siis kuni kolm lisavalgusallikat sinna panna, eks siis põhimõtteliselt hakkad teoristama. Ei, sul ongi nagu sellised nagu abstraktsed valgusallikad, mis siis nagu mängivad ainult sinu selle Spider-Maniga ja saad veel muuta seda, et kas ta siis tekitab varju või ei tekita varju. Ja see tegelikult näiteks just Forza fotolaadi puhul mulle tunduski, et need kõik pildid olid nii nagu siuksed kahemõõtmelised ja plässid ja tulid siuksed koledad, siis seal lihtsalt need valgusallikad juurde pannes ja kui sa hakkadki nagu mingisuguste kontrate ja mingid vastand värvide ja kõikide valgusallikatele lisaks sellele valgusallika tüübile saad sa muuta ka värvi. Ja see on nagu wow, räigelt lahe, et mul on tõesti tunne, et ma tahan õppida seda mängu natukene paremini mängima selle jaoks, et veel mängida siis ringi selle fotolaadiga. Ma eeldan, ma vaatan praegu neid pilte, ma eeldan, et see kolmas pilt siis on, siia on lisa valgusallikat pandud. Jaa, aga selle demonstreerimiseks ma paningi talle selle kostüümi selga, kus siis et see kostüüm läigib. Eks siis, et sealt omalt eriti hästi seda näha, kus siis siit ma olen siis sellest külma tooni pannud on ja siis siit ma olen talle nagu sooja tooni pannud juurde. Ja siis ta nii-öelda nagu tekitab selle ruumilisuse. Tegelikult ma olen kõikidele nendele pannud seda lisavalgusallikat, aga lihtsalt, et kui sul tegelase kostüüm ise ei läigi, siis sa ei saa sellest aru päris täpselt. Aga noh, see on see, et sa nagu sa teed selle pildi nii räigelt ruumiliseks ise enda jaoks ja just kogu see sügavust teravusega mängimine ja mis ma ise panin veel tähele on see, et tegelikuses ilmselt, kas sa saab muidu seda analoogide mingit reaktsiooniaega ja suksid asjaga muuta? Ma ei ole kindel. Okei, okay, sest et kuna sa saad fotolaadis jätta peale mängu sisesed animatsioonid ja kogu see valguse teema, eks siis see, et näiteks, et mingisugune vastane siib siin tõin, et siis vaata, see on see, et sa saad need jätta sisse. Eks siis tegelikuses fotolaadiga saad sa teha väikseid videoid ja seal sa saad ka nagu panna veel selle peale, et kas see valgus reageerib liikumisele või ei reageeri, ehk siis sa saad igasugused neid mingid pänne ja asju teha, et näiteks, et siis kaamera liikumise puhul samamoodi, et sa saad, et see on see freecam ja siis on see orbitcam, kus sa siis 360 graadi lendad üle selle ämblikmehe ja läbi siis selle mingisuguseid, lisaks piltidele mingid lahedid videoid teha, see on wow, räägelt lahe.
Mul on iga mängu fotolaadiga see, et ma teen mingi paar pilti, mis on minu jaoks ägedad ja siis ma rohkem ei oska eluga edasi. Ja seal... Ma olen nagu sellega vist üritan, all on vaatas, et seal kaks pilti olid minu omad. Aha. Kaks viimast. No see viimane oli ju täitsa kenam pilt. Petab ära küll, vaata, hästi pisike. Ma, ei, selles suhtes ma lihtsalt jäin seda vaatama ja mõtlema, siis mõtlesin, et noh, just iluti oli siin nagu vestlus ka tuttavatega, et ei ole nagu siukest next-gen fiili nende uute konsoolidega ja Ja siis vaatad seda, et kurat, see näeb täitsa nagu päriselt nagu siuke praeguse generatsiooni nagu siuke tipklass, et ilus näeb välja. Ta 4K teleka peal näeb ja jõhklad ilus välja, et selles mõttes küll ja see... Ma usun sind. Kogu see, see laadimisaegade puudumine, kui sujuv kõik on, see on nagu jõhklad lahe ja... Tulles tagasi korraks sinna nagu fotolaadide poole, siis seal fotomängulaadi poole, siis seal on see teema, et kui seda esimest korda paned käima, siis see on sinu jaoks nagu, see kõik on nii lahe, oh, see on nii lahe pilt, oh, see on nii lahe pilt, siis sul tegelikult puudub see kriitikapilter ja siis hakkadki mingi totaalselt paska tootma, siis seda nagu netti panema ja siis tegelikult, sest nagu mingis kontekstis on see hea, et need fotolaadid ei ole nii levinud või nagu Et, et nagu ongi see, et sa kasutad ära, oh, sa teed paar pilti ja siis on nagu mingisugused hardcore tüübid, kes tegelikult oskavad mängu ja saavad mingid kompadest asjadest aru. Ja siis sa vaatad nagu nendest teost ja mõtled, et nagu mingi, et väga lahe, meil on samad tööriistad käes, aga mina ei oska. Ja panin sinna Discordiga vaata see Soome tüüb, kes tegi mingid eriti ulmelise asja. Ta on mingi varem ka mingi cyberpunki asja olen näinud, mis on nagu sellised wow, väga rits asjad. Aga see kuidagi nagu lisaks sellele, et sa saaksid elementaarses pildi üles ehitusest aru, ehk siis noh, see, et, noh, et sul võiksid kasutada seda kolme tasapinda on ja siis kuidas see valgus töötab on ja mis on nagu täitevalgused ja kontravalgused ja need asjad, et mis teeb pildi inim silma jaoks ilusaks, aga tegelikult ikkagist need mängusisesed fotolaadid töötavad oma kindlatel põhimõtetel ja sa pead ka sellest loogikast aru saama. Ja siis lisaks loomulikult sa pead ka nagu mängu tundma selle jaoks, et nagu sealt mingid lahedad asju hetki luua on. Sest et mis ma näiteks proovisin teha oli see, et seal on ämblik mees on see hästi pikk torn on. See üks nendes mingi, minu otsas vil on siis see teletorn ja mingid asjad. Ja siis seal on mitu. Okei, okay, ühesõnaga ma nagu lendasin ringi ja mõtlesin, et oh, see on kõige kõrgem koht. Ma proovin siin otsa saada ja ma mingisugune, ma ei tea, 10 minutit möllasin, et ma nagu jooksen ain ja siis nagu see mingi see, kas siis tasapinna asi mingi muutub, et ma korraks saan selle täpi sinna torni otsa, et siis nüüd nagu vist nagu laseks üles ennast ja siis ma lihtsalt ma ei saa sinna ülesse. Kas on see, mis Empire State Building osamal on? Võibolla, jah. Võimalik, jah. Igal juhul ma tahtsin siin otsa saada, siis ma tahtsin seal otsas teha seda klassikalist ämblik mehe poosi, kus ta vaata nagu toetab ennast ja siis mõtlesin, et teen nagu mingi eriti suksed näitun, kui suur see asja on, aga ma ei saanud hakkama sellega. Mõtle, kui ämblik mehel oleks veel ultravaidi tugi. Jaa, aga ma saan võtta selle sama pildi ja tõmmata Photoshop ja siis lasta AI-l genereerida see asja sinna. See on hassle. Ei, see on tunduvalt lihtsam, kui ma arvan, kui ämblik meest ultravaidi peal tööle saada on. No, ilmselt kui ta kunagi arvutile jõuab, siis tal äkki on. Ah, kindlasti on, sest ta tegelikult ju esimesel on olemas. Sellines. Põhimõtteliselt küll, jah. Ma arvan, et see ongi see sama torn, aga siin otsa ma ei saada. Jah. Ehk siis see on see tehtud. Küll sa saad. Ma usume sinusse. Küll sa kunagi ikka saad. Kunagi peab siin tõrjas saama. Äkki mina saan kunagi ämblik meest ka mängid. No võt siis. Mina olen mänginud Fortnite'i. Miks ma ei üldatud? Ma olen mänginud Alan Wake'i Fortnite'is. Sest sinna pandi esimese Alan Wake'i kokkuvõtte mingi 20 mint sa saad mängida Fortnite'i tegelasena Alan Wake'i. See on eriti näljaks, kui sul on mingi eriti jabur tegelane. Yes. Mõelda, see nagu, mingi Night Springis. See nagu, kokkuga mängid. No põhimõtteliselt. Et sa mängid nagu seda esimese mängu kokku võtta. Jah, ja, sul on mingi Alan Wake no, tegelane. Jutustab sulle, et oh, kõigelt ma läksin siia, nägin seal seda ja seal oli see. Ja siis aegajalt pilotakse sul nagu neid
raamatulehti, mis mängus olid ja siis seal on võimalik veel neid kohvitermosid koguda, kui sa väga tahad. Okay. Väga, väga nagu püütakse seda õiget fiiliselt kätte küll. Aga see on nagu põnev, sest et Alan Wake ei ole ju tegelikult üldse nagu kommertsmäng olnud. Mm. Väga ta, ta on minu mõelest ikka sõike nagu jõhkralt spetsiipiline. No ütleks, et pigem ju nagu kõik Remedy mängud on ikkagi rohkem sõike niši mängud. No, kontroll on ikka suhtes kommerts olnud. Mm. Ja, aga miks ta Fortnite'is on see, et Epic Games on Alan Wake 2 publisher? Jaa, mis tähendab, et on ideaalne viis, kuidas tutvustada Alan Wake'i seeriat mänguritele, kes ei pruugi selle sarjaga tuttavad olla. Mm-hmm. Sa paned ta Fortnite'i, paned sinna kredi front and center ja siis kõik vaatavad, haa, okei, okay, huvitav. Kas kontrolli publisher oli ka Epic Games? Five of Five oli. Mhm. Aga seal vist, kas ta tuli kõigepealt ikkagi Epic Gamesi? Minu mõttes seal oli see... Võibolla nad maksid lihtsalt selle eest, jah, aga see kord on nad reaalselt nagu väljendid. Okay. Ja siis ma saan aru, et Alan Wake 2 tuleb kõigepealt Epicusse. Mhm. Ja. Ja, seda kindlasti. Palju on. Huvitaval kombel, seal on see teema, et sa käid nagu enda tegelasega ringi ja siis sa näed nagu mingid selliseid flashbacke, kus on Alan Wake ja tema naine ja kõik muud tegelased, kes seal võivad olla. Ja siis selle jaoks on kasutatud nagu originaalversiooni mudeleid, mitte nagu remastered versiooni mudeleid. Mis on nagu sõike huvitav valik, nagu miks? Äkki nad tahavad sellega demonstreerida, et seal mängul on pikk ajalugu ja vahepeal on muutus toimunud. Ja, ma ei tea, see on... Remasteri need mudeleid pisteid üsna sitad on ju ka või? Ei olnud, minu mõelest oli täitsa okei. Nagu võrreldes eriti just nagu selle selliste, no ikka väga väsinud Alan Wake'i, kes seal oli 360 peal. Mm-hmm. Et ma ei tea. Huvitav viis. Aga kui sa ostab praegu omale 4000 seera graafika kaardi, siis sa saad Alan Wake'i võitma tasuta kaasa. See on, mis teab ostma siis? Jah, ei jää midagi muud välja. Ei. Ja. No tegelikult vaikselt mõlgutan mõtteid arvuti ehitamise peale jälle. Soovitan väga vesi jahutust. Ei. Custom loopi. Pärast räägime, millist jahutust on vaja. Mis sa võid enda arvuti sisse panna. Alan Wake'i selle kohta veel, nende mudelite kohta just see, miks ta on huvitav, on asjaolu, et tegelikult ju Epic Games aitas nagu seda remastered... Halloween. Halloween sale. Epic Games aitas nagu seda remastered versiooni ka minu mõelest nagu väljanda. Ja, oli vist küll. Nii et eriti nagu põnev on see valik, et võtan just need vanad mudelid. Okei. Okay. Aga Alan Wake ise tuleb meil nüüd ju varsti kohe. 27. oktoober, see on siis reedel. Homme, kui te vaatate seda saadet päeval, mil ta välja tuleb. Või täna, kui te vaatate seda saadet miski pärast reedel. Aga kas mina, kes ei ole Alan Wake'i mänginud, siis pigem ma võtan see Fortnite 20 minutit ette ja siis hakkan uut Alan Wake'i mängima? Jah, ma arvan küll. Okay. Sest need tunduvad nagu piisavalt sellised eraldi seisvad üksused, üks ja kaks, et saab nagu lihtsamini sisse elada. Mitte nagu Spider-Man 2 on, kus sul on nagu hästi palju üles ehitatud eelmise kahe mängu peale. Ja siis nagu vaatad seda kokkuvõtet, mis on suhteliselt prügi. Mm-hmm. Ei saa mitte emmiga aru. Mul just Soome mingi mänguarendajat chatis kuskil tuligi vastu, et kui oluline on käes olev nädal Soome mängutööstuse jaoks. Mm-hmm. Mis selle veel tuleb? Üks linna ehitamismäng. Oh, jah, õige. Jaa, õige, City Skyline 2. No see pole valmis, kas see loeb? No, aga ta tuleb. lihtsalt, et katkes on poolikuna. Mina laadis seda Game Passis alla juba mulle. Mind räigelt huvitab, kuidas ta konsoolidel töötama hakkab. Kas see nagu eos juba valesti püstitab? Kas ta konsooli oma edasi lükanud? Ma ei tea. Viimane info, mis mul on, et peaks ikka nagu Day One tulema Xbox Game Passi ja PS5-le ka. Miski asi igates lükati. PlayStationi versioonid äkki edasi? Switchi versioon. Switchi versioon on unelm. Esimene osa oli Switchi peal. Mul on isegi olemas see. PlayStation 5, Xbox Series XS 2024, teine veerand. Teine veerand? Teine veerand. See on ju nagu järgmine aasta. See on järgmine aasta ja see on järgmise aasta teine veerand alles. Jah.
see on siuke aprill kuni mis ta on juuli algus juuni lõpp. Yeah. Okei. Okay. Aga nad siis ikkagi no ma olen siis enam kui kindel et viitsib siukest mängu mängida. Siis ongi võtad oma Switchi Deki, Switchi kaasa. Yeah. Mängid midagi muud. aga PS5 või Xbox. Aga selle uudise najal ma arvan küll et Xboxi versioon on katki. Mm. Eks nad ütlesid nii palju ka. No kui nad ütlesid, et kõik on katki, aga siis need on ekstra katki lihtsalt. Mm-hmm. See on umbes sama teema, nagu et Cyberpunk oli kõigil katki, aga ainult konsoolimängijate. Mm-hmm. Asi, mis ei tohiks enam katki olla sellepärast, et see sai lõpuks ometi valmis, oli pikalt Early Access, see on World of Horror. Oktoobrikuu tähistamiseks, sest Halloween on kohe tulekul. Mõtlesin, et võtan sellise õudusmängu, mis ei käsi mul liiga pikalt mingit tegelast kontrollida ilmsetes keskkondades. Vaid on rohkem nagu selline teksti põhine aiges, et sa nagu ikkagi valid mingi tegevusi, oota ma näitan sulle, ma panen sulle see siia ette. See oli mul pikalt oli Steamis wishlistis, sellepärast, et see üks inspiratsioonidest selle mängu jaoks on Junji Ito, kelle mangad mulle väga meeldivad. Ja see nagu visuaalselt näeb nagu siuke väga cool välja. Aga seal ongi nagu sa lihtsalt valid mingit tegevus, et hei, sul on mingi selline tsenaarium, et ala. See näeb päris tuus välja. Koolis kummitab, siis sa pead sinna minema, pead mingi rituaali välja, rituaali läbi tegema, selle jaoks on sul vaja mingi teatud esemeid ja siis validki mingi optionitest, et hei, mine otsi seda kuskilt sellest ruumist. Siis aegajalt võid sattuda mingitele kollide peale ja saad nendega võidelda mingi selline turn-based teema on veits ja siis valit... Mis on tüdruk endal kõri läbi taab? No juhu, siis see on väike siuke horror scenaarium. See on siuke spooky osa sellest. H.P. Lovecraft on ka olnud siin inspiratsiooniallikaks. Mm-hmm. Kus ta ei oleks kaasaegses horroris inspiratsiooniallikaks? Mm-hmm. Tegelikult ma tahtsin Sten seda öelda, et ma olen väga petnud, et sa just sellest mängust oktoobriku osas või nagu seonduvalt rääkisid, kuna sa mängisid veel ühte horror mängu. Ei, ma küll me selleni jõuame ja ma kavatsen, mis meil siin on järgmises saates, kui Halloween on juba üle elatud, siis kavatsen veel mõnest õudusmängust rääkida, sellepärast, et siin vahepeal tuleb ju Dead Space'i remaster remake, mis iganes tuleb Game Passi, EA Play kaudu ja siis ma olen selle tarbeks hoidnud enda PS5 kettal, mis tuli ka selle kuu alguses tuli PS Plusi The Callisto Protocol. Mõlemas teen alguses läbi esimese kollini. Sten, sul on seal üks sinine olevus. Aa, see! Ma ei saa aru näljast. Sonic Superstars on tõesti õudne kogemus, sellepärast, et mängisime Raineriga seda Co-opis. Sellest tuleb puhata ja mängida kanalile video mingi hetk. Ämblik mees tuleb ka, võite vaata minna. Või tuli juba. Aga mängisime seda Co-opis ja siis see Co-opi kogemus on selline, et ekraanil jälgitakse nagu ühte karakterit. Ma ei mäleta või ma ei saanud isegi päris täpselt aru, et mille järgi nagu mäng seda kindlaks teeb, kes on see tegelane, keda parasjagu nagu prioriteediks peetakse, aga siis lihtsalt, et üks teeb enda asju, teine lihtsalt haitub, sa saad nuppu vajutada, et tagasi tulla selle esimese tegelase juurde, aga kui nagu esimene jälle nagu eest ära jookseb, siis oled jälle sina see, on tema või noh, tema on jälle see, kes on ainsane ekraani peal, et sina ei nagu kaod ära jälle. Ja siis see läheb eriti pornograafiliseks sellises seksioonis, kus valgust ei ole, mingi pisikene valgusliblikas lendleb ümber ühe tegelase. Ja siis teine on lihtsalt pilkases pimeduses, sa pead nagu hästi kannul olema, aga kuna see on sooniku mäng, kus sa nagu kogu aeg bounced ringi, siis sa tõenäoliselt päris kiiresti kaotselt kannult ära. No aga võibolla see on taotuslik, et see ongi Halloweeniga seoses, et oleks õudsam. Mm-hmm. See on taotuslik, et nüüd see on nad nii lolliks selle süsteemi teinud. Visuaalselt, täitsa tore, kõik muu, vau! Täitsa halb. Ma ütlen sulle lauset, et mul oli niimoodi, et ma nägin Discordis, et Rainer mängib seda.
Mm-hmm. Siis mul oli nagu kahe vahel, ma vaatasin, et Metacriticus oli päris kõrge hinnang selle mängule, ja mingi 80 midagi. Jesus oli. Fucking Christ. Mõtlesin, et okei, et kõik kiidavad seda, et äkki siis nagu päriselt ka on hea mäng. Siis ma küsisin Rainerit, kuidas on. Ja see esimene vastus sealt, mis tuli, oli siuke, suht sit. mis meil on? PS5 veel, 75. Mhm. See, ma vaatasin seda mingi overall vist oli, sest Switchi oma oli veits kõrgem ja see ühesõnaga ma vaatasin siis kui see mingi päev hiljem kui see oli välja tulnud. Switchil on see ainult 3 seda ja see on to be determined. Okei, okay, no siis on siit lugu. Aga ühesõnaga siis ma sain aru, et järjekordne Sooniku mäng, mis ei kõlba kuhu. Ei, pigem ei soovita ja seal oli mingi multiplayer ka, mis nägi võrdlemisi kelts välja ja nagu... peaks äkki tegema video, et kuidas Super Mario Wonderi multiplayer versus Sooniku Superstar multiplayer on. Ma näen nagu siin videos mingid split screen versiooni ka, kas see nagu ainult 4 tegelase puhul või mis nagu või on nagu need local battle mode'i omad vist. Ai, need on need battle mode'i omad, need on need robotid on lihtsalt ehitatud lihtsalt nende sarnaseks. Mõtetu battle mode. Täiesti devoid of life. Nii, kohutav. Nüüd arutame Sooniku teemal veidi veel, et Sonic Superstars versus Frontiers. No Frontier. Sest nagu ma ei tea miks, aga selle kuidagi feel oli parem. Mitte, et see nagu väga suur võit oleks, aga no, see midagigi. Sonic Superstars näeb tunduvalt parem välja kui Frontiers oli. Mm-hmm. Aga mängib sitemini. Aga mängib veel sitemini. Vot. Mulle meeldivad alati Steni Sonicu minutid, need on nii head. Mm-hmm. See on see, nagu mina läksin Ubisofti peale kettasse, siis sina oled see, kes läheb Sonicu peale kettasse. Jaa. Mm-hmm. Vot, Allan. Ja. Sa oled ka veel mänginud. Ma olen mänginud tõesti ja mängisin edasi Cyberpunki Phantom Libertyt. Mm-hmm. Ja nüüd on see koht, kus ma ei tea, kas ma tegin selle läbi või mitte. Sest, spoiler. Ma jõudsin punkti, kus ma pääsin siis mängu alguses, kellega sa tutud, Songbird, pääsin ta ära. Ja siis ta ütles, et ta hilistab mulle hiljem. Et siis nagu see vii sellest rikkisest reelikust korda teha, mm-hmm. et tal pidi cure olema. Mm-hmm. Aga ta ei helistanud mulle. Ma arvan, et see on pigem taotuslik. Kas ta siis nagu ghostis ära sind? Ei, mul on isegi missioon on, et oota, kuni ta sinuga ühendust võtab. Aga ma skipisin ta, ei, ma tegin vahemissioone ta jätkuvalt. Kui see nagu päriselt nagu legit, et sa peadki jääma ootama, siis see, nagu, see on geniaalne lõpp tegelikult. On küll, jah. See on fucking geniaalne. Lihtsalt saad korvi. Jah, sest nagu tegelikult ju lõppmäng ongi see, et you're gonna die anyway. Mm-hmm. Fucking geniaalne. jah, mul on lahendus. Fucking. Thanks, et sa mind päästsid, aga nagu lappakotte. Oi, üle. Et, jah, aga ütleme, et see protsess või see kõik missioonid ja asjad sinna on olnud väga fantastiline. Ja see Phantom Liberty nagu päriselt muutis mu meelt Cyberpunki osas. No aga kui sa sinna 80 miljonit alla lükkad, siis sa nagu ju pead saama ka midagi selle raha eest. Mm-hmm. No jah, seda küll. Et lihtsalt, et kui nad see, nagu, neil ei olnud võimalus sellega läbi kukkuda. Ja ma ütleks ausalt, et mulle päriselt meeldib see Idris Elba seal tegelasena rohkem kui Keanu Reevesi kehastatud Johnny Silverhand. No aga see ei... Nad on muidugi kaks erinevat tegelast. Üks on põhimõtteliselt su peas elab mingi AI, ja. Aga teine on nagu päris tegelane. Aga ikkagi kuidagi nagu siuke mahedam, siuke ägedam tegelane. No Johnny ei pidanud kui sulle tegelikult meeldima karakterina. No ma ei tea, oleks võinud veids. Sest on ikkagist Keanu, jah. Ei, Keanu on tore, aga Johnny Silverhand oli suht douchebag. Võt. Aga jah, kellel veel seda DLC-d ei ole või expansionit, siis oske. Ma
tahaks jõuda selleni, aga ma tahaks Resident Evil'i sellega nüüd Separate Ways'ini ka veel jõuda ja natuke liiga palju asju on, milleni on vaja jõuda ja, kalender on täis meil on ainult 2 kuud aasta lõpuni mis tähendab, et meil on, meil on põhimõtteliselt vähem kui 2 kuud kusjuures just mõtlesin, aasta mängule mõelda mõtlesin mingi möödunud nädalal selle peale kuule, kas peaks sulle kirjutama, et mõtteks aasta mängu peale. Me juba mõtleme. Ma arvan, et siin on lihtne. Ei, ma mõtlen nagu terviku peale, mitte see, mis kellegi aasta mängu on see, mida ei koti. Ei, see, seda ei koti keegi. Saade kotib. Siia lõppu veel vahepeal tuli välja selline Eestis tehtud videomäng või arvutimäng nagu 3 Minutes to 8. See oli mängutööl ka proovita minu mõnast. Oli. Ja nüüd on see Steam'i jõudnud. Ühtlasi on olemas ka demoversioon, mida mina proovisin. Sest põrsas kotis ikka ei osta, eks ole. No, mis ja kui on võimalik mängida demo, siis mängin demo esmalt. Ta on selline pikselgraafikaga hiireklikikas, I guess. Huvitaval kombel leiab tegevusaset futuristlikus Tallinnas. Kas see sama tüübi eelmine mäng oli ka futuristlik pikselgraafikas hiireklikikas? Kas see oli robot ja väike poiss olid? Ma ei tea, mida sa mõtled, aga tõenäoliselt. Okei. Selle ma ostsin omal, kuna ma kirjutasin talle, et kas ma võtid saaks, siis ta saatis pikalt mind ja siis ma ostsin selle, sest et... See Clunky Hero või Encodia või veel mõni teid arukatust? Encodia minu mõelest. Ja siis see võis olla see, jah. See on küll väga siuke... Ah, ja see on robot, jah. Ja siuke pixelated, jah. Ja futuristlik, jah. Aga see oli Neo Berlin. See ei ole... Ah, ei, ta on ikka 3D või? Eks ta mõlemat äkki veid? Aga see mulle nagu üldse ei kõnetnud. Kuidas sa küsisid seda koodi, et ta siin pikalt saates? Klassikaline, et oh lits, anna koodi. Nagu meil leveli Discordis käis, oh lits, anna koodi. Käis nii või? See oli pool tõsine. Aga selles mõttes, et ma ei tervita enda ennast nagu ikka. Ei ütle, kes ma olen, mis ma teen. Hei, kas koodi on? Ei ütle hei. Oh, kood saab? Ei ütle ka ou. Koodi? Koodi, küsimärk. Ei seleta ära, miks mul seda vaja on, mis me sellega teha tahan, mis see väljund peaks olema. See oligi minu aasta mängu raames, et see oli see kord, kui me tassime teisti mängule anda ja siis ma mõtlesin, et prooviks siis neid mänge enne. Eks ma seletasin tal ära ja siis ta ütles, et ta ei näe sellel turundusliku väljundit. Ja siis ma kurat antsin ikka raha talle. Noh. No ikka. Aga toimis, sellel oli turunduslik väljund tema ajaks. No jah. Ta sai raha. Aga Eesti mängu kohta täitsa tore. No jah. Tal on nagu kirjutamises on sellised elemente, et noh, sul on nagu mingi dialoogi valikud ja siuksed värgid. Ja siis ma saan aru, et see baseerub või noh, nagu selle inspiratsioon on see, et sa ärkad mingi öösel unise peaga üles ja mingid suksed suva mõtted vaata, et nagu need mõtted on kirja pandud, mitte nagu otsenäisest narratiivega, lihtsalt nagu millel nagu need mäng baseerub, aga seal dialoogis on selliseid kuidagi hästi videomängulike hetki, et ma ei tea, räägi mulle selle maja ajaloost või tere naabri proua. Muide, kaua ma siin juba elan? Mingi sellised asju, et nagu sa tahad enda mängijatele mingit infot edastada, aga ainus viis on see, et sa lased hästi sellisel awkwardil viisil teistel tegelastel sul rääkida seda asja, mida sa peaksid ise teadma. Okei, või siis ongi see, et sa leiad mingisuguse kirja kuskilt. No ma ei tea, no see on tundunud parem kui see, et sellist naabrimutik räägib, kaua sa oled elanud seal majas. Okei. Aga ma ei tea, mulle visuaalselt see meeldib. Üllatuslikult oli siin isegi hääl näitlemine, mis oli täitsa tore aja. Ma arvan, et tasub isegi proovida, sest see on praegu vaatame, 30. oktober lõpeb introductory offer, mis on -20%, ehk siis 11.99 tavahind saab olema peale seda 14.99. No, polegi väga hullu. Soovitaks isegi selle hinna eest kindlasti. Vot, nüüd on küll kõik.
Need olid mängud. Uuel nädalal uued mängud enne veel, aga kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kenatore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustadega emotsiseid videote, kommentaarides ja striimides, kui need toimuvad. Just mõtlesin, et peaks viimase või viimased mustad saated üles paiskama ja siis selle programmi natuke ümber mõtlema. Sellepärast, et meil oli ju üks teine mõte, millega need asendada. Oli. Mm-hmm. Ja nüüd on... Strippi showga. Strippi showga. Mm. Ja nüüd on õige aeg püksid jalast heita. Sorry, Allan, tänan sinu kord. Jah. ma just tahtsin öelda, et sorry, ma pain täna siuksed püksid, mis nagu on, ei tule nii hästi ära. Aga selleks oleme That's meie. That's a challenge. challenge accepted. Me aitame. Ja. Igatahes, kõik inimesed, kellel on võimalik näha seda, kui Allan võtab püksid ära, on Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69 Mao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein, Liina ja Stretadin. Ma ei tea, kuidas seda täpselt hääldada. Aga aitäh teile. Aga aitäh teile. Ja, suur aitäh. Äkki peaks tegema nupu ka, et osta meile mäng ja siis kõik saavad meile mingit sitta osta ja siis me peame mängima seda iganäda rääkima. Seda vist YouTube keskkonnas ei saa teha. Ei saa. Uh-huh. Seda peab kuskil mujal tegema. Steamis saab giftida. Mm-hmm. Kas sa oled seda, mis sa kuridi CSI, et oled juba mänginud või? Mingil versioonil? Viisil? Ei. siis vist ei tule välja selline nupu lisamine. Kahju. Eel mainitud YouTube aadressilt võite leida Assassin's Creed Mirage video, mida tasub ikka veel vaadata. Mängutöö materjali tuleb kindlasti... Kirjutasin sul täna, et ma lubasin cosplay üles panna. Ja siis Halloweeni tarbeks salvestasime täna enne saadet ühe video mängust Amnesia The Bunker. Lähemalt ma sellest mängude seksioonis ei rääkinud, sellepärast, et siis saate ise avastada mis seal videos toimub. Aga selle me laseme reedel või laupäeval üles. Mm-hmm. Enne Halloweeni. Mitte pärast. Sest siis on mõtetu. Level1.ee sealt võite leida artikli sellest, kuidas Leho mängis erinevaid Hispaania sidescrollereid ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 27. oktoobril Alan Wake 2 PC, PlayStation 5 ja Xbox Series XS ning samal päeval ka PlayStation 5 ja Xbox Series XS peal UFC 5 kus enam ei ole Brock Lesnarit. Ning teisel novembril jõuab meieni ohtralt mänge nagu näiteks Star Ocean The Second Story R, Switch, PlayStationid, PC, My Time at Sandrock, PlayStation 5, Switch, Xboxid lihtsalt kõik, The Talos Principle 2, PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S, Thirsty Suitors, PC, Switch, Xbox ja PlayStation, ning Robocop Rogue City, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Switch... Kas sina Robocopi demot mängisid? Ja mulle kas, meeldis. Kas see oli ainult PS5 peal saadavalla? Ei, mina mängisin Steam Decki peal seda. Ah, Steam Decki peal? Jaa. Okei. Okay. Aha, okei. Okay. Sest ma lihtsalt otsisin... ei, see liigub. Switch oli ennatlik. Okay. Väga hea. Ma mõtlesin, et mida fucki. Jah, Unreal 5 engine'i peal, Robocop Switch'i peal, ma arvan, et... Äkki nad tahtsid seda tuua, aga... See on mõte. Nagu Mortal Kombat'i näol, või? Mm-hmm. Et... Vot siis. Ei, aga see tundub tuus. Jah, mina tahaks väga Robocopi mängida. Mm-hmm. Siis see trailer tundus sitak tuus. See, mida Sten mängu kohta rääkis, see tundus ka sitak tuus. Mm-hmm. Ja kes tahab teada, mida ma rääksin, siis otsige mingi paar saadet tagasi, ma ei mäleta, milline episood see oli midagi. Aga kuski meil kõikidel episoodidel on õnneks need sisukorrad olemas mängude näol. Mm-hmm. See leiab suhteliselt kiiresti üles YouTubeist. Suhteliselt kiiresti jõudis ka Spider-Man 2 hästi paljude mänguriteni esimese ööpäeva jooksul müüdi 2,5 miljonit eksemplari. Wow. Mis teeb siis sellest kõige kiiremini müütud PlayStationi mängu läbi ajalo. See on siis first party, mm-hmm. PlayStation Studios.
that's it. Okay. Jaa, ei see lihtsalt see number on päris muljetavaldav. Mm. Et kui sul tavaliselt nagu mingi esimese nädalaga tuleb siuke või ma ei tea, esimese 2-3 päevaga tuleb siuke kogus, aga ja, siin juhtuga. Saab võrdluseks võtta kõik need eelmised kõige kiiremini müüdud mängud, nagu näiteks God of War Ragnarök, mida müüdi 5,1 miljonit ava nädala jooksul. Last of Us Part 2, mida müüdi 4 miljonit esimese 3 päevaga. Ja siis esimene Spider-Mani mäng, mida müüdi 3,3 miljonit esimese 3 päevaga. Ja ma isegi mäletan Last of Us 2, me ju ahetasime ka, et vau, wow, esimese 3 päevaga nii palju koopeid ja siis tuleb mingi Spider-Man lihtsalt esimese õhtuga. Spider-Man. 2,3. Oli 2,5. 2,5, no 2,5 miljonit. Oli küll 2,5, jah. Nüüd me jõuame selleni, mida Andri võiks panna enda järgmise arvuti sisse. No nii. Päris inimeste verd. Miks? See siis töötab paremini. Ma ei tea, aga Ameerikas Blizzard teeb mingit sellist loosi, et sa saad, et sa käid verd annetamas, saadad neile tõendid, et sa oled verd annetanud ja siis sa osaled loosis, kus on noh, I guess vesiautus nii-öelda. Ja siis see vedelik, mis seal jookseb, on sisaldab ka nagu, on kokku segatud päris inimesega. Ma mõtlen, et veri ei tundu väga hea soojuse uhtivusega. Et nagu, ei, no sellepärast ongi seal nagu seda saata, päris sa, asja ka. Sa saad ära töödelda selles mõttes, et ta ei ole ja, ju otse. Ei ole päris enam. Aga sul piim, sa ütled ka piim selle kohta, kuigi see tegelikult jaa, on valgetari vesi. Nagu, siis see ei ole see, see peab olema ikka päris, peab, tilgake verd sees olema. Kas on mingisugune Megan Foxi teema, vaata, kuna tal oli see Machine Gun Kelly verd kandis kaelas endale, siis Megan Fox kui Diablo mingi reklaamnägu või? Oli küll, jah. Et siis sealt oli see mõte, et asuma paneme verd arvutisse. Jaa, saad Machine Gun Kelly verd arvutis. Mis? See oleks. Ei, Mega Foxi oma mulle meeldiks rohkem. Machine Gun Kelly tundub drop. Jaa, mina ei, tundub imelik, tundub ontlik tüüp. Aga Mega Fox on ikka siuke lapsepõlve no, see unistus. See sulle ikka meeldib ja Mega Fox, aga siis... Oh, jah, ei tea. Jaa. Lamp. Eks ta ole, jah, lamp. Mis aga... siis järgmine Steam teki sees inimese verd või? Sa jahuta seda ju veega. Aga sa võid lihtsalt panna vaata selle väiksem pulli. See on nagu lood ainult, et lihtsalt veri on seal sees. Ja, sellega seoses ma hakkasin üks juhtu Ghost Riderit vaatama, seal oli ka, tegi perega allkirja lepingule. Kehv film on ikka. Ja, teine osa on veel hullem. Ei ole näinud, peaks vaatama. On asju, mida ei ole vaja teha. Noh, jah, ei no, Nick Cage pärast, I guess. It's fun. Kas teises osas on ka Nick Cage või? Jah. Okei. Aga oota, minu mõelest, kas nad, oota, nüüd ma tahan teada, kas nad Ghost Rider Reboot on asi, mis tuleb. Okei, Ghost Rider Reboot halted at Marvel amid Hollywood Strikes. Ühesõnaga nad töötavad selle kallal, jah. Tuus. Aga ju siis on keegi teine seal. Häid uudiseid speedrunnerite maailmast. Baldur's Gate 3, üks kõige hotimaid kategooriaid, kus eesmärgiks on võimalikult kiiresti seksida. Seda kategooriat saab mängida niimoodi, et alla 2 minuti ja juba saad pängida. Ja siis kas see pängimine kestab ka alla 2 minuti? Jaa, täitsa kindlalt. Speedrun igas mõttes. Oi, see oli nagu see video, et 1 sekundiga 0-100 jäin. See oli rets toh. Kuradi 2 minuti mehed. No. Oi, blää. 1.58 maailma rekord praegu. Mis tegema pead selle jaoks? Ilusti silma vaatama. Ja, ma ka päris täpselt ei tea, sellepärast, et see tegelane, keda on võimalik selle aja jooksul voodisse meelitada, ei ole eriti meeldiv, vähemalt alguses. Et ma ei tea, mis kõrredi õigeid sõnu sa pead talle ütlema. Aga see nagu vist taalist niimoodi ongi, et need, keda sa nii kiiresti voodisse saata, et nad ei ole kõige meeldivamad.
Ei, no jah, siin on kõigil võimalik avaldada arvamust ja teha järgmise episoodi kommentaaride ettelugemine palju paremaks. Kui mitu minutit neil on läinud vaja? Mis teie speedrunni rekord on? Mul üks tuttav ütles kunagi kaks lauset. Okei. Nagu kogu selle tegevuse vältel või? Ei, ei. Et selle tegevuseni jõudmiseks oli vaja kaks lauset öelda. Tere! Seksi te tahad? Baldur's Gate'i mängida. Oi, plee. Mäletame kunagi ülikooli ajal... Ühtsid ühe lause. Ei, ei, ei. Kõndisime kursaega seal Viru tänavale, siis kursaajale tuli vastu mingi kunagine klassivend. Ja siis nagu oli ka mingi siuke, et tšau, tšau, ja siis vestlus õppis sellega, et seksi tahada. Aga mis siis sai? Ei seksinud. Vähemalt mulle teadolevalt. Mõistlik. Sul oli lihtsalt öeldud. Huvitav viis, kuidas nagu vestlust lõpetada. Et oli tore kohtuda. See on see, et aga see on jäädav lõpp. Jäädav vestluse lõpp, siit edasi ei ole enam midagi. Nagu, et ei ole seda piinlikku vaikust. Ei, okei siis. Ei, no lihtsalt shooter shot, vaata, et mine sa tea, äkki õnnestub. Äkki tahab. Jah, kunagi ei saa... Küsija suu pihta ei lööda. Jah, võid kuskile mujal hoobi saada. Suu pihta. Sinna ka. Kõrvakiilu suubihte. Kõrvakiilu saad. Rääkides kõrvakiiludes, siis tõenäoliselt mõjub kõrvakiiluna ka teadmine, et 11 aastat arenduses olnud Star Citizen on nüüd valmis jutumärkides. Nüüd ütlesid, et feature complete. Eek siis üksikmängukampaania. Üksikmängukampaania. Aga no põhimõtteliselt, mille järgi sa ikka mõõdad videomängu valmis olekud, kui mitte üksikmängukampaania? Ma olin selle mängu juba täitsa unustanud. Ma nagu mäletan seda, et sellest mängust räägiti nii palju seetõttu, kui palju selle mängu all on raha pandud. Kogu see crowdfunding ja kõik see teema ja siis nagu kuidagi unustad ära, sest et nagu uudiskünnist nüüd ületab see, et mäng on päriselt mängitav või? Jaa. Jah. 11 aastat hiljem, lõpuks. Ja siis on 12 aastat hiljem, ossin sama mängu tagasi. Ma võin teile nüüd saladuskattele paljastada, et ma ei ole päris kindel, mis sorti mäng Star Citizen on, sellepärast, et ma ei ole vist mitte kunagi ühtegi mänguvideot vaadanud. Ma olen vaata mänguvideoid, aga ma ikka ei oska öelda. Ma tean, et seal on kosmos ja sa saad röögatu raha eest endale mingi kosmoselaevased osta vist või? Jah, ja seal on asju võimalik teha. Nagu näiteks nüüd ka üksikmängukampaaniat mängida. Kõiki asju saad teha, mis asju pole õrna aimugi, aga saad teha neid. Päris raha eest endale kosmoselaeva osta. Sest et nagu mingi aeg neil oli see, et ja siis siin on nüüd 3-tunnine video, mänguvideo sellest ja siis ma nagu klikkin läbi neid asju ja siis ma ikka ei saa aru, millega tegemist on. Ikka ei viitsi. Ikka nagu kellele ja milleks. Citizen Gameplay 2023, väga aus, Final Reel recap, kas siin, ei, ma ei taha mingi tüüpi vaadata, lihtsalt antke mulle gameplay, Jeesus Kristus, see näeb välja nagu iga teine kuredi multiplayer, what the hell. Ilmselt ongi. Okei, okei, kas see on mängu ka, miks te olete kuskil süsteemis siin? See on Starfield. See on first person, või? Ta jookseb lihtsalt ringi kuskil kuredi toas. What the fuck? No what? The more you know. See on kuriti Citadel, see on Mass Effect. See on Call of Duty. Ma ei tea, mis selle siin eriliseks teeb. Muidugi Whammers. See on Destiny. Kas ta kosmoses ka läheb lõpuks ometi? Okei. Ja kosmoses on nagu No Man's Sky. Mingi kõrdi roosa taevas, what the fuck. Ma oleks nagu näinud kõike. Oi, ei, aga palju õnne kõigile neile, kes on Star Citizeni tulihingelise taustajad. Kes on sinna raha alla pand. Boy, tunnen kaasa. Kujutan ette, et päris paljudel, kes seda mängu toetsed, ilmselt on juba täiesti pohvi sellest mängust. Lihtsalt vaatad, jee.
Ega see on, ilmselt ongi nagu kavalüke see, et sa nagu ei lõpeta seda ära ja kogu aeg annad mingisuguseid väiksed vihjed, et see asja on ikka töös, sest ta muidugi ala mingi 11 aastat on töös olnud, on ju, et näiteks kui sa kolmandal aastal oleks tulnud välja, siis nagu keel on see, et ma antsin suks asja jaoks raha, et mingi antke mulle mu raha tagasi, on ju. 11 aastaga see inflatsioon on see raha nii kuni ära söönud ja see ei tunne puudus ka sellest enam. Minu arust ka, no sa oled... Transaction lõpeb siis, kui sa oled raha ära maksnud ja siis lähed lihtsalt liiguda oma eluga edasi. Ja. Täiesti mõtetu on ja nagu mõelda. Ja siis vaatad pärast, kuidas öeldakse, et jah, me teeme veel seda mängu, aga meil oleks raha juurde vaja, siis selle stuudio mingi juht paeb ülikalli autoga ringi linna peal. Ja aga sina, kes sa oled sinna raha juba matnud, aga siis kuna sa oled nullis omadega, sest see teine raha on juba kadunud, siis sa saad juurde maksta. Rohkem investeerida. Ja siis pärast tuleb Schreieri raamat, kus kõik need mänguarendajad seal nälgisid surnuks ja ma ei tea, tegid, ma ei tea, ületunde ja Ja, ja siis bossid lasid neid raha tähti paperi hundist läbi, et neid ninna tõmmata. Just. Rääkides väikestest vihjetest, siis inimesed internetis arvavad, et Respawn vihjab, et Titanfalli maailmas võiks midagi uut juhtuda. Kas sellepärast, et see vahepeal see multiplayer hakkas jälle elama? Või? Vahepeal tehti, jah, eelmisel kuul tehti matchmaking korda. Kuskilt tee üsegi kõrva mingisugune salajane mitte kinnitatud uudis, et Titanfall 3 on töös. Ja ma arvan, et sellest see tuligi sealt. Midagi vist kuskil jah. Ja nüüd on, leitakse mingid salajasi sõnumeid, mis ka nagu vihjavad millelegi Titanfalli selles maailmas. Selles suhtes nagu oleks aeg, et on päriselt ka üks parimaid EA-mänge. Sest ma vaatsin täna Steam'i appist, et see viimane Battlefield 2000 something, 42 või mis ta oli. Vist jah. Et see oli juba viiekaga Steam'is müügil, siis mõtlesin, et päris kiirelt. Tegelikult on päris kaua väljas ka olnud juba. Aasta, kaks. Mis asi? See Battlefield 2042. No mina mängisin seda läbi see EA 10 tunnise sissepääsu. Siis vaatud samal ajal, et Battlefield 5 on ikka kallim. Jah, kaks aastat, jah. Battlefield 5 on ikka kallim kui see. Oktoobri alus see kaks aastat. 6. oktoobril 2021 ilmus. No jah. Damn, boy! Jah, mis siia lõppu veel. Tore uudis oli see, et Nintendo Switchi peal oli kõikidele vanustele, noh, 3 plus mõeldud videomäng, kus sa pidid end täis jooma ja siis autoga sõitma. Ja siis nüüd võeti maha, et saaks uue reitingu. Kas te olete seda... Need for Spirit, Drink and Drive Simulator. Väga hea nimi, väga hea. Kas seal juba EA advokaadid, ma arvan, hõõruvad käsi nukku. Kas te seda kultus Mario Karti on, mis mängu olete mänginud? Vist korra. See on see, kus sa pead sõitma, aga sa ei tohi sõitmise ajal juua, sa pead peatuma. Eks siis, kas sa vahepeal teed pause või siis kohe enne startimist teed põhjani. Jah. Ja. Ei ole. Okei, ma ka ei ole. Aga mul on hea meel, et mu lood ei ole nii kurvad. Ma ei mänginud üksi seda. Igaks üks ütlen. See oleks ma ei ole alkoholik, ma ei mänginud seda üksi. Ja Phasmophobia konsoolidel lükatakse edasi. Nii see on ka mist üks saanr, mis nagu mingi hästi palju plagiaat juba nüüdseks leidnud ja nagu teevad seda asja, et see oli päris pop. Vot siis. Need olid uudised, vaatame, ei ole midagi uut tead. Rick and Morty teine episood on väga lahe. Esimene oli suht meh. Teine mulle väga meeldis. Teine on nagu... Teine on jälle see hea Rick and Morty, kus sa jaima ette, mis juhtub. Aga seal on natukse sama teema, et lõpuks tapetakse kõik ära. Ah, ehk siis nad teevad seda mõtlesin selle peale, et see on põhimõtteliselt see klassikaline videomäng ehk siis sa pead leidma mingi viisi, kuidas mängijat või noh, nagu inimest tegevuses hoida ja siis sa teed seda läbi selle, et lased tal midagi tappa
aga see on see ainult, et sina ei tee mitte midagi, lihtsalt vaatad, kuidas seda tehakse. Ja siis taustal on mingi õhkõrn lugu. Hmm. Aga teine episood nagu loo kontekstis on tuu seda, et kuidagi nagu valgustame neid tegelasi ka natukene põnevama nurgalt. Hmm. Kuidas sulle uued hääled meeldud? Kui ma ei teaks, ma ei saaks aru. Hmm. Põmst küll, jah. Ma arvan, et nad on ikka mingisuguste tehniliste ime vidinatega järgi aidanud. Hmm. Iga. Ilmselt, kui sa paneksid kaks häält kõrvuti, võibolla siis sa suudad ära eristada. Raudselt on YouTube'is mingid comparison. Ai, kindlasti. Vaatame kohe Rick and Morty voice comparis. Aga ma hakkasin Continentalit vaatama. See on see John Wicki oma aine. Jah. Mulle paar tuttavat ütles, et pidi päris hea olema. Ma olen teise osa lõpus, kohe kolm osa on praegu väljas. Oota, kui kõik osad on väljas või? Ei, ma ei tea, kas ta lõpeb kolmega või mitte. Minu mõelest oli või? Äkki tõesti. Igal juhul selles mõttes, et ta on nagu loomulikult eelarve asjad ei ole nii suured nagu John Wickil on. See John Wicki viimane film oli kõigem. Aga seal mulle meeldib nii väga see, kuidas nad Continentalis kasutavad muusikat. Kui head muusikat nad kasutavad. Mm-hmm. Ja kui ta kuidagi... Need võitlusseenid ei ole nii läbimõeldud ja nii stiilsed, aga nad on ikkagist nagu aimatavad ja seal on väga lahe, kuidas mingisuguseid tegelasi, kes ei ole üldse ka nagu John Wicki maailmas nagu mingid peaosas mm-hmm. või nagu kuidagi olulised tuuakse seal kuidagi pilti. Ja siis sa, et aga tema on ju seal ju see tegelane noorena ja kuidagi sõike, ta on nagu tuus. Ja ta on lahe selles mõttes. Jutlust ei eks kiitis ka seda Discordist. Ja sealt tegelikult ma saingi selle motivatsiooni, et kuna ta nagu nii ülivõrdes rääkis eriti selles kolmandast episoodis, siis, siis kuidagi tundus mõttekas. Millist nagu need klassikaline see, et kui ma tahan filmi vaadata, siis ma vaatan filmi, aga võibolla ohverdan. Aga see ongi kolmosaline film. Aga ma tean, et see on sari. See on psühholoogiline. Mis seal enam vahet on, kas film või sari, kui sul nagu... Seal on vahe, on suur. Film on see, mis on 2+ tundi. See on läbi siis, ma tean, et see on lõppen. Nagu Avatar ei lõppe kunagi. See ei ole. Seda me niikuinii ei vaata. See ei ole viimast Avatari näinud. Ei. Päriselt. Ma aga mitte. Miks ma peaksin? Ma unustasin ära, et see üldse eksisteeris. Ma unustasin ka. Kinos vaatamas. Kõik seda. Unustasid ära. See teenis sitaks raha, see oligi kõik lähed, et kuradi Cameron did it again. Nagu, kes seda mäletab nagu 2 kuud hiljem? Mitte keegi. Seal oli isa poja suhtest. Hmm. Kas on mingi trauma sellega, et sa mainid seda? No ei, ma lihtsalt ütlen. Jah. Kui see oli sinised inimesed. Sinised need tegelased. Smurfid. Ok. Välja venitatud smurfid. Ja. Mm-hmm. Kõik. Ja, lähme koju. Tavai. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau.